thank you for the invitation to come and speak and to meet you all. Teşekkür ediyorum hepinize. Burada toplantıya geldiğiniz için. Hepsini dediler. Ben de hepsini dediler. Bence de ya, aynen. I want to start by making 3 points of introduction to the talk. The first point is really just to say that being here is unexpected. Being with you guys, giving a presentation is unexpected, because I came to Turkey simply to spend 10 days or so looking at gulls in Istanbul. Burada olmak, şimdi konuşmasında 3 noktadan bahsedeceğini söyledi sanırım en başta. Ve have people giving a talk. Would it be possible for you to give a talk? So it's a very nice pleasure, but an unexpected pleasure for me to be here. The reason for saying that is to introduce an apology, which is that I've not had very much time, obviously, to prepare this talk, and the most important thing was that I didn't bring any photographs with me. I think, which is to get people enthusiastic about gulls, and in particular appreciating how much we can all contribute to knowledge about gulls, even by looking at the gulls very, very close to where we live. The second thing is, by talking about gulls, to try and say a few words about the big issues that everyone is interested in the gull world at the moment. And then the final thing, I'm very aware that lots of literature isn't translated into Turkish. There's lots and lots of gull literature, too much for everyone to read, but also lots of knowledge about gulls isn't yet in the literature. So what I'd like to try and do is to save you all time reading lots and lots of literature, or in fact not being able to read existing literature because it's in a language that you can't read as comfortably, but also try and keep you abreast of some ideas, particularly with common gulls, with canis, that aren't yet in the literature. Bu konuşmanın temel olarak 3 noktası var aslında, 3 amacı var. Birincisi herkesi martılar hakkında biraz hevesli hale getirmek. Çünkü martıları öğrendiğinizde sadece martıları izleyerek martı tanımlama adına, taksonomi adına neler katabileceğinize inanamayacaksınız gibi şeyler söyledi. Ve özellikle literatürden bahsetti. Yani şu anda hali hazırda yayında olan literatürü okumak çok büyük bir literatür var diyor. Ve bu literatürün tamamını okumak, işte martı tanımlama üzerine bilgileri elde etmek sizin için çok uzun zaman alacak ve birçok literatürde şu anda başka bir dilde, İngilizce'de bile olmayan literatürler varmış. Ayrıca bunlar işte Türkçe'ye çevrilmesi problemi var vesaire. Ayrıca bir de şu nokta var, özellikle küçük gümüş martı hakkında henüz literatürde bile olmayan çok fazla bilgi var. Ben bunların hepsini zaman kazandırmak adına konuşarak öğretebileceğimi düşünüyorum gibi şeyler söyleyeyim. Sunumun yapısında ilk başta martıların yaşları ve tüy değişimiyle ilgili şeyler anlatacak. Daha sonra büyük martıların, özellikle gümüş martı, hazar martısı gibi martıların evrimsel süreçleriyle ilgili konuşacak. Daha sonra kara sırtlı martıya geçiyoruz. Göçü, yine tüy değiştirmesi ve tanımlaması üzerine konuşacağız. Daha sonra hazar ve gümüş martının nasıl en iyi şekilde ayrılabileceğinden bahsedecek, tanımlanmasından. Daha sonra Rusya tarafında bulunan küçük gümüş martılardan bahsedecek. Onlarla ilgili ilginç hikayeler anlatacak. Ve en sonunda da Türkiye'de herring gull'a bakabilir miyiz, bakmalı mıyız, onunla ilgili konuşacak. To begin with, I thought I would say a few words about some key features of gulls that we use a lot and which I will refer to a lot as we go through the presentation. İlk başta martılarla ilgili sunuma başlamadan önce martıların özellikleriyle ilgili belli noktalardan bahsedecek. Değil mi? The first thing to note is that in the world of gulls we number the primaries the opposite way around to how we number primaries in all the other birds. Martılar için
primer yani uçuş teleklerinin numaralandırması diğer ötücü kuşların tam tersi yönündedir. Bilmeyenler için şu en dıştaki primeri 10 olarak alacaklar. Ötücülerde bunu tam tersi yaptıklarını söylüyor. Yani ötücü demeyeyim de diğer kuşlarda. Yeah. Okay. The second thing is one or two of the features within the wingtip that we look at regularly. The first thing is the feature in primary 10, the outer primary, which is visible on this bird, a large white area close to the tip, which we refer to as a mirror. Bir önemli özellik martılarda en dıştaki primer 10. primer. 10. primerdeki gördüğünüz beyaz bölge ayna mı diyeyim? Mirror ya da ayna değil ya da mirror dediği yerde onu anlayın. Öyle anılıyormuş. And when the feathers have a white tip, I will refer to that as the white tip to the feather, and it's a different feature to the mirror. Şimdi mirror dediği yapı tam kanadın yani primerin en ucundaki yer değil beyazlık. Primerin en ucunda beyazlık varsa onda white tip olarak anacak. Beyaz uç. And the final thing in this image, just to note, is that we can see some molt happening in this bird, and we can see a contrast between the fresh inner 3 primaries and then the more worn, abraded and browner looking outer primaries. These 3 Burada tüy are değişimi new, görüyorsunuz bu kuşun üzerinde. and then these are all the feathers. İlk gösterdiği en iç taraftaki 3 primer yeni primerler. Dıştakiler ise zaten ucundan da göreceğiniz gibi yıpranmış ve eski primerler. Okay. The next thing is that I'll refer to the colour or the tone of the grey of the upper parts of gulls regularly, and in some instances I'll refer to numerical values that describe that grey, and those numerical values come from a Kodak grayscale, which we can use to standardise, and we do use to standardise how we describe the colour of the grey of adult gulls' upper parts. Martıların üst kısımlarındaki gri tonlar da önemli bir özellik. Bunun için bir skalaları var. Altta gördüğünüz o gösterdiği siyah skala martıların üst tarafındaki grileri tanımlamak için kullandıkları, bunu standartize etmek için kullandıkları. Evet, erişkin martılarda. And the colour scheme of the grey tone that we use, white is 0 and black is 20. Beyaz 0, 12'de siyah. Yani böyle bir 0 ile 12, 20 pardon. 0 ile 20 arasında bir skalaları var siyah için. Okay? So, the first section is just a little bit of introduction to how we age gulls and how we look at molt and use molt to help age gulls. İlk başta temel olarak martıları nasıl yaş sınıflarına ayırırız ve tüy değişimini nasıl gözlemleriz onu anlatacak. Here is a juvenile yellow-legged gull photographed in Spain İspanya'da fotoğraflanmış juvenil gümüş martı. in July. Temmuz'da fotoğraflanmış. And this bird has all of its feathers first generation feathers. So these are all its first set of feathers. Bütün tüyleri sahip olduğu ilk jenerasyon tüyleri. Yani yuvadan çıktı, ilk sahip olduğu tüyler. And in this plumage we would refer to the bird as a juvenile. Bu tüy örtüsündeki kuşları biz juvenil diyoruz. Once it starts to molt and it has older generation of feathers, it's no longer a juvenile.
Bu tüylerden yani bu tüyleri değiştirmeye bir kez başladığında artık juvenil olmuyor. Okay. So, all gulls, not long after leaving their nest, undergo what we refer to as a post-juvenile molt. And that post-juvenile molt can start very, very quickly. So in yellow-legged gull, it can begin within a few weeks of them leaving the nest. Yuvayı terk ettikten çok kısa süre sonra kuşlar, martılar post-juvenil yani juvenil sonrası tüy değişimine giriyor. Bu özellikle örnek olması için gümüş martılarda 1-2 hafta, 1-2 hafta alıyor. Yani çok kısa sürüyor. Hangi başlıyor? Yuvadan çıktı. Yuvadan çıktıktan içinde. sonra birkaç hafta yani içinde başlıyormuş. And the number of feathers that are included in the post-juvenile molt varies a lot between different species, and so that molt becomes important in helping to identify different species. Post-juvenil molta dahil yani post-juvenil tüy değişimi boyunca değiştirilen tüylerin sayısı türden türe değişiyormuş. Bu yüzden de türlerin tanımlamasında aslında çok önemli bir noktaymış ve bazen de zor hale gelebiliyor dedik abi. Yani şimdi o deminki gümüş, genç gümüş O Temmuz'daydı. tamamen juvenil, Temmuz'daydı. O zaman bu Ağustos'ta mı başlıyor bu olay? Yani moltunda bütün sırt tüylerini, skapula bölgesindeki tüyleri değiştirmiş. Bunu da şeyden anlayabilirsiniz. Bütün geri kalanı eski tüyler ve aralarındaki kontrasta bakarak bunu söyleyebiliyorsunuz aslında. It starts from top or Yes, it starts. in order. Yes, it starts from here and then goes back. Tüy değişimi gösterdiği yerden başlıyor arkaya doğru. On every bird. Bu No, no. fotoğrafta Not üstteki Olga. tüyler yeni taze tüyler. Evet. Bu seminin Evet. tüyü. Evet tamam o da onu dedi. Hı hı. Yani alttakiler de juvenil Eski. tüyleri. Evet. Evet. O eski yıpranmış tüyler. açık kahverengi, ya aslında vücudun bütün geri kalanı eski Evet, tüy eski olmuş. yani bayağı zaten yıpranmış olduğunu görürsün. İlk yıpranan en böyle yumuşak, en çabuk gidebilen tüyler de juvenil tüyleridir. O yüzden uçları falan hemen aşılır. Rahatlıkla aradaki kalite farkını görürsünüz. Ötekisinin barbülleri falan canlıyken aşağıdaki tüylerin Explain. So just with the scapulars, the molt progresses from the front towards the back. Now, yellow-legged gulls molt all of their scapulars, but herring gulls, for example, Different. don't. They might molt some, or they might molt none. In this period of year. No, the No, order. no, I know. The order. the order. So the important point to remember is that the post-juvenile molt occurs not long after leaving the nest through until approximately November, and then it, in most instances, stops. Most large gulls don't molt in the middle of winter. Şimdi skapula sırt bölgesindeki tüy değişiminden bahsetti önce. Boynuna yakın yerden başlar, arkasına doğru gider dedi. Daha sonra, bu mesela gümüş martıda bu şekildedir ama herring gull'da bu şekilde olmaz dedi, değişir dedi. Ve birçok post-juvenil tüy değişimi yuvadan hemen çıktıktan sonra tamamlanmaz. Yani kış boyunca hayvan aslında tüy değiştirmez, bir yerde bunu durdurur. Kasım'a kadar sürüyor. Kasım'a kadar yaklaşık sürer, bunu sonra kışı değiştirmek için durdurur. So they start the molt in new feathers, but then stop molting round about November. Kasım'a doğru, yani tüy değişimi başlar, Kasım'a doğru tekrar durur diyor. Here is a different individual bird, and we can see that it's molted all of its scapulars, Bütün sırt bölgesi tüy değişimine uğramış. and it's also included lots of wing coverts in that post-juvenile molt, and we can see a contrast between this bird was photographed in Syria. Syria 3 days ago. So in the autumn,
its post-juvenile molt included all of its scapulars, but also some wing coverts in here, and also one or two upper tertials, some inner greater coverts, but we can see a contrast between those new feathers and some worn, paler brown first generation juvenile ones. Bu kuş da yine birkaç gün önce Sarıyer'de çekilmiş bir kuş. Bu da üst sırt bölgesini tamamen değiştirmiş ama bunun yanında gösterdiği bölgelerde işte tertiyerleri, kanadının örtü tüyleri, yukarıdaki tüyleri de değiştirmiş. Ama altında kahverengi kalmış juvenil tüylerini hala görebiliyorsunuz. Siyah olanlar yeni tüyler. Siyahlı olanlar Kahverengi yeni. eski Evet, mi oluyor? böyle açık renkli olanlar eski, solmuş daha böyle eski görünüyorlar. So the point of saying all of that is that the extent of that post-juvenile molt varies a lot between different species, so it can be critical for identification. And in particular, it's very, very important for separating herring gulls from yellow-legged gull and Caspian gull. Bu postjuvenil tüy değişimleri daha önce de söylediği gibi martıların cinslerin tanımlanmasında diyeyim ya da taksaları tanımlanmasında çok önemli olabiliyor. İki fotoğrafta da gördünüz zaten. Özellikle herring gull'la bizdeki gümüş martı ve hazar martısının ayrımı da çok çok önemli hale gelebiliyor. O yüzden molta bakmak önemli. Okay. Then the second thing that I wanted to talk about was how we age gulls, and the traditional way that it's been done is generally to look at the plumage patterns and also to look at the development of bare part colours, the bill and the legs. İkinci meselemiz yaşlarını tayin etmek martıların. Bunun için genelde bütün tüy örtüsüne bakarız. Bir de onun dışında gaga ve ayaklar gibi çıplak bölgelere bakarız. Oradan yaparız tanımlamayı. The problem with that traditional approach is that the development of bare part colours is a slow, continuous process, and it varies a lot between individual birds. And so birds of the same age can have very different coloured bills and very different coloured legs. And similarly, how much grey they have in the plumage varies a lot, and so that also is unreliable for aging gulls. Bu benim ilk başta söylediğim geleneksel yöntemle tüylere ve çıplak bölgelere bakarak ayırmak geleneksel yöntem ama bunun aslında çok sağlıklı olmadığından bahsediyor. Çünkü özellikle gaga ve ayak gibi çıplak bölgelerin rengi bireyler arasında aynı türün bireyleri arasında çok fazla fark edebilmektedir. Ayrıca bu tüylerdeki renk yapısı da grilerin dağılımı vesaire çok fazla fark ettiğinin aslında çok güvenli bir yöntem olmadığını söylüyor. So if you've ever looked at a gull and been confused about how old it is, the reason is that the textbooks don't tell you the best way to age gulls. Eğer bir martıya baktıysanız ve yaşını belirleyemiyorsanız, aklınız karışıyorsa bunun sebebi kitapların size genelde yanlış yöntemi anlatmasıdır. Bildiklerinizi unutun. Bir de sorun yok. So the easy way to age gulls is to look at the primaries. Martıları yaş tayini yapmanın en iyi yolu primerlere bakmaktır. Because in almost all cases, gulls have one primary molt per year. And so the primary molt represents a shift from one generation, one age group to the next. Önemli olan nokta martılar her sene bir primer değişikliğine uğruyor. Dolayısıyla Primer bir sene gidiyor. evet, değişik yaşlar arasında primerlerde kesinlikle fark olacaktır. Bu yüzden yaşı tayin etmek daha kolaydır. Primerlere bakarak. Primerlere Primerlere bakarak. bakarak Evet. yapmak daha kolay. You said they are changing primaries each year between different. It lasts 1 year. No. The molt, no, the molt lasts about normally 3 or 4 months, but they have one primary molt each year. Bird. So this bird was photographed this week Bu hafta in Istanbul, fotoğraflanmış, İstanbul'da fotoğraflanmış bir kuş. and it has its first generation
juvenile primaries, remember, because I said the only feathers that are included in the post-juvenile molt are some scapulars and perhaps some wing coverts. So this bird has its first generation primaries. Bu kuş şu anda birinci jenerasyon primerlere sahip diyor. Çünkü sadece post-juvenil moltta sadece sırt bölgesindeki tüyler değiştirilir. Geri kalanı kalır diyor. Bu kuş o yüzden birinci jenerasyon primerlere sahip. Birinci kışında yani şu an. Evet. And those first generation primaries, what shape are they? Bu birinci jenerasyon primerlerin özellikle şekline bakın. They're very pointed. Uçları gayet sivri. Yep. So this is first winter. This is first winter. Here we have a bird that has very different shaped primaries. If you look at the shape of these primaries, they're very rounded. Şunları gösterelim mi? Şuradaki primerlerin uçlarına bakarsanız bu kuş, bu bireyde Öbür çok... tarafını göstereceğiz. Tamam öteki... The other wing or both wing? Both wings. Both wings. So the reason I've used this photograph is because all of these primaries here, they're all dark, but they're rounded, and you can see a contrast between the old pointed outer primary, which is now brown, and the very, very rounded. If you look here, for example, they're very rounded. Gösterdiği yerdeki içerideki primerlere bakarsanız uçlarının oldukça yuvarlak bir erişkin kuşun şeyini gösteren, kanıtları olan yuvarlak ve koyu renkli olduğunu görürsünüz. Ama en uçtaki kahverengi görünen primere baktığınızda onun ucu hem çok sivri hem de daha eski görünüyor. So what stage? So this would be a second year bird. It's rounded The- and some contrast on the edges. Not necessarily a contrast in the ages, just because I've deliberately put a bird in so that is in the middle of, well, near the end of its molt, just so you can see the contrast. Bu kuş ikinci kışındadır. İkinci kışındadır değil mi? İkinci kıştadır dedi. Bunun da sebebi henüz moltunu tüy değişimi tamamlamış ama tamamlamak üzere. So for example, if we use December as our example, a bird with its first generation primaries would have to be a first winter bird. A bird with its second generation primaries would have to be a second winter bird. Eğer Aralık ayında olduğumuzu düşünürsek, birinci jenerasyon tüylere sahip olan bir kuş birinci kışında, bunun gibi ikinci jenerasyon tüylere sahip olan bir kuşa ikinci kışında diyeceğiz. Yeah. Tamamı değişirse. And then, if we look at this bird, you can see, again, it's a bird that's molting. Hala tüy değiştiren bir kuş bu da. But what we can see, it's another year older. So this is a third Bu year üçüncü bird. kışında. So these are Gösterdiği yerler brown, worn, but rounded second generation feathers. warm but rounded type. Yes, they're rounded. Primerleri yıpranmış ama tamamı yuvarlak, yani erişkine yakın, hani juvenil değil en azından. Yeah. So these are second generation feathers. İkinci jenerasyon. But now you can see it's growing in third generation primaries here. So this is a third winter bird. And the important thing is third generation feathers start to have white. They have the colour tones of the adult, and they start to have large white tips. Gösterdiği 3 tane primer, 3. jenerasyon primerler geliyor. Büyümeye başlıyor oradan ve gördüğünüz gibi hem rengi adult, erişkin renginde, erişkin primer renginde, hem de uçlarında beyaz bölgeleri artık yetiştirmeye başlıyorlar. So to summarise, a first winter large gull can be aged because it has brown pointed primaries. A second winter gull can be aged because it has brown rounded primaries. A third winter gull can be aged because its primaries have white tips to them. Özetlemek gerekirse birinci jenerasyon kuşlar çok sivri primerleriyle ayrılabilir. İkinci jenerasyon daha yuvarlak
ama siyah olan, yani hani beyaz uçları geliştirmemiş primerliğiyle ayrı. 3. jenerasyonda artık beyaz uçları geliştirmeye başlıyor primerlerin, tüylerin ucunda. And then the next molt would bring in the full adult feathers. Bir sonraki molt döneminde tamamen adult molt oluyor. Yep. What about the Değişik. If we look at Michaelis, yellow leg gull, Gümüş martıya bakacak olursak, first winter Michaelis, all of these birds are in December. So first winter Michaelis in December, pointed primaries. Second winter Michaelis in December, rounded primaries. Third winter Michaelis in December, pattern very like an adult, but not quite large. The mirrors and the points are not large enough, and the mirror pattern in the tip is not quite fully adult. gösterdiği 1, 2 ve 3 şeklinde gösterdiği bütün kuşlar Aralık ayında çekilmiş. İlkinde, geri gelir mi? Yeah. Şu ilkinde göreceğiniz gibi burada çok sivri primerleri var. Nerede falan? Şurada. İkinci kışında gördüğünüz yuvarlak ama henüz beyaz uçları çok fazla geliştirmemiş bir primer yapısı var. Üçüncüsünde beyaz uçlar gelişmiş ama hem o kadar geniş değil, erişkinde olduğu gibi, hem de şurada gördüğünüz o mirror dediği ayna yapısını henüz tam olarak geliştirmemiş. Aslında adult gibi görünüyor ama bu özelliklerden dolayı 3. kışında. So the reason doing it that way is much more useful is because if we look at second winter birds, for example, Yaşlamayı bu yoldan yapmak çok daha verimli. Eğer 2. kışındaki kuşa bakarsak, this bird has a largely dark bill and very dull pink legs, but others of the same age can have bright yellow bills, bright yellow legs, and then can be very grey in the upper part, whereas this one's very brown. So the plumage and bare parts are not at all reliable, but we know for certain it's a second winter because of its primaries. bu kuşa bakarsanız koyu renkli bir gagası ve parlak pembeye çalan ayakları var diyor. Ama aynı yaştaki diğer kuşların bazılarında çok daha açık renkli veya işte daha farklı renkte ayak yapısı olabilir. Ayrıca üst kısımları da daha grileşmiş olan bireyler olabilir bu yaşta. Bu bireye baktığınızda daha kahverengi görüyor. Dolayısıyla tüy örtüsüne ve çıplak alanlara bakarak yaş tanımlaması yapmayı çok sağlıklı bulmuyor ama primerler bunun kesinlikle 2. yaş olduğunu söylüyor bize. Okay. very easy? Easy. Yes. But the main reason we know is because it has a ring on them. We know. Ayrıca bu kuşun yaşını halkadan dolayı da iyi biliyorlar. Dolayısıyla eminler. This seems like a very strange thing to talk about, but it's very, very important to have some general understanding of this when we try and discuss how very, very similar lots of these gulls are. And the reason they're very similar connects to their evolution. Bu aslında konuşması çok saçma bir konu gibi görünebilir ama aslında büyük martıları birbirine ne kadar benzediğini düşündüğünüzde tanımlamaları için evrimin ne kadar evrim süreçlerinin aslında ne kadar mantıklı olduğunu göreceksiniz. Tanımlamada ne kadar kolaylaştırıcı olduğunu göreceksiniz. Diyeyim hadi. So I'll try and tell the story now of how all of these large gulls have evolved. Sorry. I'll now try and Martıların explain. nasıl Evrimleştiğini anlatacak. Tamam. Yeah. So the place to start with large gull evolution is during the last ice age. Martıların evrimi için başlayacağımız en yakın zaman en son buzul çağı. Before that, we really know very little, or I'm unaware of anything published about gulls before the most recent ice age. Bu devirden önceki evrimleri için yayınlanmış çok literatür yok. Dolayısıyla çok bilginiz de yok aslında. Okay, here's my map. So, so the important thing to remember is that 250,000 years ago, most of You forgot Turkey. oh yes, it's not.
250 bin 150 bin yıl oldu. yıl önce. 200, 2050 years ago. no, Chris write it yes. 2,5 milyon mu? 250 bin dedi sanırım. Bu da temel matematik. 250,000 years ago, most of Europe was covered in ice. Yeah. 250 bin yıl önce Avrupa'nın birçok kısmı buzlarla kaplıydı. Well, something like this. Yeah. So all, Bu üst bölge buzla kaplıydı. yeah, and all of the gulls that previously bred here were forced southwards. Normalde önceden üst kısımda üreyen martıların hepsi bu buzdan dolayı aşağıya inmek zorunda kaldılar. Yeah. And they were forced into 2 refuge areas. İki tane ne der? Kurtarılmış Refüj bölge. diyelim ona. Evet, böyle daha gizli saklı bölgelere Yeah. geldiler. One here, Bir tanesi o sol kısımda gösterdiği yer. which is called the Atlantic the Atlantic Atlantik Refuge, refüjü. and another one here, which was centered on the Aral and the Caspian Sea, which is referred to as the Arola-Caspian Refuge. İkinci kısımda bu Hazar Denizi tarafında kalan Yeah. Martısı bayağı tarihi bir martı. Evet, evet. Now. Gelecek bir şeyler olmayı. I can do this again. So we have 2 historical populations of gulls 250,000 years ago, one here and one here. Bunlar iki tane tarihi popülasyon martılar için. 250 bin yıl önceden bahsediyor. Yeah. And then of course the ice retreated back northwards. Hı hı. Yeah. Daha sonra buzullar yukarı doğru çekilmeye başladığında, Yeah. erimeye başladığında And the gulls followed the retreating ice. martılar da bu çekilen buzu takip izledi. etmiş. Yeah. So the population from here Gemileri takip ediyor. moved to the Russian coast. Gösterdiği yerdeki popülasyon Rusya kıyılarına doğru hareket etti bu şekilde. And then they moved in this direction and colonized Europe. Daha sonra bu yöne doğru Avrupa'yı kolonize etmeye başladılar. Yeah. And they also moved in this direction and colonized Russia, Siberia, and crossed the Bering Sea to North America. Yöneldikleri diğer bölgede sağ tarafta. So there isn't any other colonies in the world on America or Australia. We don't know, or there isn't. We don't know what happened in the southern hemisphere. We don't know. Yeah, I'm not aware of. Yeah. Okay. Yeah. Then these ones colonized the southern part of Europe, and this is the very important thing. Colonized the Mediterranean. Soldaki popülasyon ise ilk yönü yukarıya doğru Güney Avrupa'yı işgal etmeye başladılar. Ondan sonra da daha önemlisi Akdeniz'e doğru gelip Akdeniz'e yayılıyorlar. Okay. Now, the reason we know all of this is because of genetics, and we know the rate at which genes mutate, and therefore, if we use that as a calibration, and then we look at the relative similarity of the genetic characteristics of different gulls, then we can work out what must have happened. So we know all of this through genetics. Bunların hepsini tamamen genetik çalışmalardan biliyoruz. Sallamıyoruz diyor. Okay. So let's tell that story in more detail. This refuge here is the home of the ancestral Caspian gull, the ancient Caspian gull. Hazar Martı'nın atalarının Atalarının popülasyonu orası. Kaynağı orası. Yeah. So it moved north, Kuzeye doğru hareket and of ediyor. course, as it moved, it encountered new environments, and it evolved to cope with, adapt to those environments. Kuzeye hareket ettikçe buradaki popülasyon orada yeni bir çevreyle karşılaşıyor ve buraya yeni bir adaptasyon için yeni özellikler kazanıyorlar. As it moved Aynı şekilde batıya doğru hareket ettikçe As it moved west,
it became Huglini. Batıya doğru gittikçe Tamam. Huglini oluyor. Huglini diye bir tür. It's a kind of gull. It's a Evet. species. Huglini, No, It's a Kuzey sub- kutbu. species. I'll say later. Okey tamam. Huglini oluyor. Şimdilik öyle bir It then Huglini artık tür. tür değil mi? Öyle bir Yeah. şey. it continued further Step martısı mıydı? and became Şey, Step martısı mı? yok Huglini, sistem artısı. let's call it Fuscus, intermedius, Fuscus and Grielzii here. Sistem Yeah, artısı 3 Barabensis. tane daha alt tür var. Fuscus, Grielzii Grielzii, yeah. and Intermedius, Intermedius. Grielzii and Fuscus. daha batıya gittikçe de bu türlere Yeah. dönüşüyor. Alt türleri. One's moved in this direction and became Viga. Viga. Viga Bu gull. tarafa doğru da Viga. Yeah. Then birds. Some birds came. Some birds. So this is Huglini. Hı hı. Some birds from Huglini moved south and created a second population that is Barabensis. Barabensis. Huglini popülasyonunun bir kısmı da daha güneye doğru hareket ediyor ve orada yeni bir Barbensis diye söyledikleri bir popülasyon oluşturuyorlar. Now that's very, very important because what it means is that Cacinans and Barabensis are not each other's closest relatives. Bu şu açıdan önemli. Hazar martısıyla Kakinans'la Barbensis çok yakından aslında ilişkili değiller. Beraberler ama, Ama yakınlar evet, ama evet, farklı evet. yoldan geldikleri Because için. Barabensis is more closely related to Huglini. Barbensis Huglini'ye daha yakın akrabalık açısından. Yeah. Then, if we look at this refuge, Bu taraftaki refüje bakarsak. it colonized the Mediterranean in two different time periods. Akdeniz'i iki farklı zaman diliminde kolonize ettiler. The first time period İlk zaman diliminde Michaelis. created Michaelis. Michaelis popülasyonu oluştu. Yeah. And Gümüş the, martı. Hı hı. yeah. So you have Michaelis. Then the second wave, Armenicus. İkinci zaman diliminde de Armenicus oluştu. So again, Armenicus and Michaelis are not. They stem from a common ancestor rather than one evolving from the other. Hı hı. Michaelis ve Armenicus birbirinden evrimleşmektense aynı ataya sahip. Bu arada bunların Latincelerini Türkçeleştirelim mi? İhtiyaç Evet. var mı Ergün? Michaelis Gümüş Martı, Mikaelis Gümüş Martı, Armenicus da Van Gölü Martısı. Kakinans Hazar, Kakinas Hazar Martısı. Barabensis Barabensis bizde yok. bir alt tür step martısı olarak geçiyor Ha, galiba. step Barabensis. Yeah. Okey. Now, the Huglini ise Huglini Gull olarak geçiyor arkadaşlar. Türkçe şey geçmemiş durumda. Now, the main point about all of that story is that it's happened very, very quickly. Ha. Bu How many years? 250,000. sorry. All of that has All of happened. the- All of that has happened in 250,000 years. Ha, bu olduğu gibi 250 Biraz bin yıl sayılarda olmuş. kilitleniyorum. Evet, bunlar Olay çok 250 bin hızlı, olmuş. aynen çok hızlı gerçekleşen bir evrim süreci bu. Garip olan nokta o diyor. Yeah, and that is not very long for them to evolve genetically and morphologically. Hı hı. Genetik ve morfolojik olarak evrimleşmeleri çok uzun sürmemiştir aslında. So in evolutionary terms, they're very young and they're very poorly differentiated. Hı. Evrim dilinden konuşacaksak hem bu evrim çok genç hem de farklılıkları henüz çok az. Değil mi? During the ice time, Yeah. all the gulls are the same. Not same. We- After Effectively, there's two two populations. points. Two The popu- west population and east population. yes. Two population. Yes. And two kind of gull. Yes, effectively Just two two ancestral Mhm. gulls. We don't have names for them. They're just referred to as
the ancestral O gulls. zaman hepsi martıydı. 2 martı var. Yeah. İki ana popülasyon Kargalarla var. martılar. Evet. So, could you flick the lights off again so we Yes, can sir. see the screen? What we have from all of that history is a current map of the distribution of all of the large white-headed gulls. But we now know essentially how they came to be where they are. So from an origin somewhere in here, birds colonising here, and then going around in this direction and colonising North America. Kolonize edişlerinin yönlerini anlatıyor şu anda. Yeah, and then birds from here Buradaki kuşlar. colonising. Kuzey Avrupa yani. Hı hı. Kuzey kutbu orası. North Pole is it? Amerika orası. Amerika'da. Mavi olan mı Amerika? Yeah. Atlantis Dünyanın dediği kuzey yer. orası. Evet. Tepeden bakıyor. Aynen. Okay. Yeah. So, what does all of that mean? Well, they've only evolved very recently. That hasn't allowed for lots of genetic, morphological differentiation. And the important point is that in many instances, it's very, very debatable how we should be classifying these birds taxonomically. Mhm. They're very much on the edge of whether some people would argue that they're not well enough differentiated to be considered separate species. Other people would argue that they are. It's very borderline for lots of these taxa. Bu evrim süreci henüz çok yeni olduğu için dediği gibi türler arasında genetik ve morfolojik olarak çok büyük farklılıklar bulunmuyor. Bu da şöyle bir probleme yol açıyor. Özellikle karasırtlı martıda, küçük karasırtlı martıda taksonomilerini sistematik çalışmalarda çok fazla net kararlar veremiyorlar. Çünkü aralarında çok büyük farklılıklar yok. İşte kimisi bu ayrı bir tür derken kimisi hayır bu diğer türle ilişkili olan bir alt tür gibi söyleyebiliyor. So, that is a particular problem for the lesser blackback gulls. Bu özellikle küçük karasırtlı martıda çok büyük bir problem. So the birds that we consider the lesser blackback gulls are essentially the darker backed gulls. So Huglini, well, Timorensis, Huglini, and Fuscus. Well, yeah. Those are subspecies, right? Well, that's the Yeah, let's say subspecies. Yes. Okay. Karasırtlı martıda özellikle ya bizim tanımladığımız sırtı gerçekten kara olanlar dedi ve diğerleri işte tartışmalı olan yani alt tür mü anlattığı o üç gösterdiği popülasyonlar tür mü alt tür mü tartışmalı. So here are just to compare those lesser blackback gull taxa. Here are our colour grey tone values for Larus fuscus fuscus, Larus fuscus intermedius. Küçük karasırtlı martıların bu değişik taksalarını tanımlarken özellikle sırt renklerini, tarafındaki rengin tonunu kullanıyorlar ve buradaki grafik de bu tonu gösteriyor. Fuscus için ne kadar yüksekte işte diğer alt türler için de değerlerini görüyorsunuz. Then, just for comparison, we have the two subspecies of herring gull, Argentatus and Argenteus. Kıyaslamak için de herring gull'ın iki tane alt türünü koymuşlar. Son iki sarı çizgiden sonra kalanlar. So the point about this diagram is that each of the individual taxa, not all individuals of that taxa are identical. There is variation. So, for example, Grielzii varies between 8 and round about 11, so they vary. Sorun şu ki bütün taksalar da kendi içinde çok fazla farklılık gösteriyor. And there's overlap between each taxa. So the darkest intermedius are as dark as Fuscus. The darkest Grielzii are as dark as intermedius. Huglini and Grielzii completely overlap.
and Timorensis overlaps to some degree with Huglini. Diğer bir sorun da taksalar birbiri arasında da çakışma yaşıyorlar renk şeyleri arasında. Gördüğünüz gibi mesela Intermedius'un en üst noktası aslında Fuscus'un en altıyla çakışıyor vesaire. Grialsi ile Huglini zaten tamamen çakışmış durumda. Bu da bir sorun. So, grey tone is not very useful for identifying large gulls. Kısacası sırttaki gri tonu tanımlamak için iyi bir kriter değil. Unutun. Yep. Hibrit de çok olur mu Hibrit haliyle? vereceğim diyor. So, these are data from some work that we did in a single colony, one colony in Holland. Hollanda'da tek bir kolonide yaptıkları çalışmadan çıkan bir grafiği gösteriyor şu anda. Okay. The blue Mavi taraf is herring gull, herringull. based on 292 birds. 292 bireyden alınmış örnek. Mavi taraf herringull. Yeah, and you can see herring gull is paler than the red, and the red are the lesser blackback gulls breeding in one colony in Holland. Kırmızılarsa yine Hollanda'da tek bir kolonide üreyen küçük kara sırtlı martılar. O da 888. Yeah. 288 yazıyor. Yeah, and we have 888 lesser blackback gulls in this colony. 888 bireyden alınmış örnek. Yeah, and they vary in colour from 9 all the way to 15. Renkleri 9'dan 15'e kadar gördüğünüz gibi varyasyon gösteriyor. So, in one place in Holland, there are lesser blackback gulls breeding that are as pale as British Grialsii, but as dark as Fuscus. Yeah. Bundan şunu çıkartıyoruz. Hollanda'da tek bir kolonide üreyen küçük kara sırtlı martılardan Grialsi'ye kadar açık ve Fuscus kadar koyu renkli sırta sahip bireyler var. Tek bir kolonide bu. Yeah. So it's not so easy. No, it's not. So upper part is Bu very. yüzden üst kısmının renklerini alt türleri tanımlarken çok güvenmelidir. Sadece martı diyebiliriz. Strategies to help with identification. Küçük kara sırtlı martı hakkında ilginç olan bir nokta, bunun tüy değişim stratejisi. Bunu tanımlamada kolayca kullanabiliyorlar. Bu da son işte 15-20 yılda gelişen bir şeymiş. And those mold strategies connect to how they migrate and where they migrate to. Bu tüy değişim stratejisi her kuşta olduğu gibi tamamen göç stratejisiyle bağlantılı aslında. Nereden geldikleri ve nereye doğru göç ettikleri, ne kadar mesafe göç ettikleriyle ilgili. So birds from the lesser blackback gulls from Britain and southern Norway, so the Grialsii and Intermedius, spend the winter in Spain, Portugal and North Africa. Gösterdiği yer İngiltere ve Norveç tarafından gelen küçük kara sırtlı martılar aşağıdaki yerlerde İspanya tarafında kışlıyorlar. Ve Kuzey Afrika'da. Yeah. So essentially they migrate southwest. Hı hı. Yeah. Güneybatı yönünde göç ediyorlar. You said Grialsi and Intermedius, right? Yes. Bunlar Grialsi ve Intermedius alt türleri özellikle. Nominate Fuscus, Baltic gull, is a very, very long distance migrant, and it goes all the way up here down to East Africa. Fuscus alt türü ise çok uzun mesafe göçü yapıyor ve gösterdiği yukarıdan aşağıdaki Güney Afrika'ya kadar göç ediyor. Orta Afrika. Yeah, and Victoria Gölü galiba. Huglini, Tanzanya. Huglini alt türü ise Huglini goes to similar areas to Fuscus, but not as far south. Most Huglini winter in the Middle East. Huglini de Fuscus kadar neredeyse uzak mesafe göç ediyor ama o kadar güneye inmiyor, biraz daha Orta Doğu'da kalıyor. And Timorensis from up here, there's a very recent radio tracking study, very small sample of round about 12 birds, but every one of them went southeast to winter on the Sea of China, Timorensis. Timorensis. Timorensis alt türü de son dönemlerde yapılmış ve 20 kuşa takılmış verici çalışması varmış. Oradan elde edilen çok az bireye takılmış ama bütün bireyler
Çin deneyeceğim. Bu yöne hareket Çin etmiş. deneyeceğim. Güneydoğu. So the point is that these different populations, subspecies, species are wintering in very different areas and migrating very different distances. Bütün bu popülasyonlar gördüğünüz gibi farklı alanlarda kışlıyor ve çok farklı mesafelerde göç kat ediyor. And that means they have to molt in different ways at different times. Bunun anlamı hepsi aslında tüy değişim stratejisi ve zamanlaması açısından farklı olmalı. Okay, so if we look, let's concentrate on adult birds because they are relatively logical and easy to start with. İlk başta erişkin kuşlarla başlayacağız. So adults molt their primaries when breeding is nearing completion, because breeding requires lots of energy. They don't have enough energy to produce eggs and so on, as well as molt. So all the gulls wait until they've finished or almost finished breeding before molting their primaries. Bütün erişkin kuşlar primerlerini değiştirmeden önce üremenin bitmesini ya da üremenin bitimine yaklaşmayı beklerler. Çünkü üremede yumurta üretimi ve işte yavru bakımı vesaire çok fazla enerji gerektirdiğinden üreme bitene kadar genelde tüy değişimi yapmazlar. Özellikle primerlerin değişiminden bahsediyor. So our western lesser blackback gulls, Grielzii and intermedius, they breed in April, May, June. Once it gets to the end of May or the beginning of June, breeding is more or less over and they start to molt their primaries. Batıdaki Grielzii alt türü Nisan, Mayıs, Haziran boyunca ürüyor ve Mayıs'ın sonu, Haziran başı gibi üremenin bitimine yaklaştığında bütün primerlerini değiştirmeye başlıyor. Yeah. So they start to molt their primaries on the breeding grounds, and then when it comes to autumn, they migrate southwards, and they then arrive on their wintering grounds and complete that molt sometime in the late autumn, typically finishing October or November. Üremenin sonunda üreme alanlarında tüy değiştirmeye başlıyorlar ve daha sonra güneybatı yönüne doğru göç ederek kışlayacakları alana ulaşıyorlar. Sonbaharın sonuna doğru da kışlayacakları alanda moltu tamamlıyorlar. Temmuz'da gidiyor, Ekim'de bitiyor. Ekim ve Kasım gibi bitiyormuş tüy değişimleri. To 3 new primaries, fully grown, plus a fourth growing in. So it's in August, it's a third or so away through its primary molt. Ağustos'ta Hollanda'da bulunan bir kuşa baktığımızda primerlerindeki tüy değişimi başlamış oluyor. Gösterdiği 3 ve yeni çıkan 4. primer yeni gelen, yani tüy değişimi başlamış. Hı. Yep. If we look at nominate fuscus, which is normally referred to as Baltic gull, because it has a very, very different migration strategy, moving all the way to Africa, it has a very different molt strategy. Baskı alt tür fuskusa baktığımızda bunun çok farklı bir göç ve tüy değişim stratejisi olduğunu görürüz. Çok farklı tüy değişim stratejisi, farklı göç stratejisinden kaynaklanıyor aslında bu söyledi. Because they breed further north, the summer is a little bit later, and therefore they can't start breeding until a little bit later than British and Dutch birds, so they don't finish breeding until a little bit later. Daha kuzeyde üredikleri için, daha soğuk bölgelerde üredikleri için yaz daha geç oluyor. Dolayısıyla üremeye aslında daha geç başlıyorlar. Geç zamanlara kadar üremeye başlamadıklarından da tüy değişim stratejisi değişiyor burada. And because they have to fly all the way to East Africa, it would be very difficult to fly all of that distance whilst they were molting and had missing feathers. Doğu Afrika'ya göç edecekleri için bu kadar uzun bir mesafeyi eksik molta başlayıp eksik tüylerle tamamlamak çok zor olacak. So Baltic gulls don't normally molt until they arrive
on their wintering grounds. Dolayısıyla kışlama alanına gidene kadar, göç sonrasına kadar aslında tüy değiştirmeye bu yüzden başlamıyor. Çünkü çok uzak mesafe kat edecek. So if we look at a Baltic gull in October, Ekim ayında çekilmiş fuskus alt türüne bakarsak, it's got all of its primaries, and of course because it's rather late, those primaries are very worn. But the point is that on this date, all Western lesser blackback gulls would be most of the way through their molt, whereas fuscus haven't yet started their molt. Bu dönemde fuskus henüz tüy değişimine başlamamış olması gerekiyor. Bu tür ilk primer, you said it completed first 3 or 4? No, it's not started. It's not started the molt. There's no all of those feathers. You see how they're all very, because they start molting from the inner primaries. All of these feathers are the same. Okay. They're very, very worn all the way round. İçerideki primerlerden tüy değiştirmeye başladıklarını düşündüğünüzde bu kuş aslında hiçbir şeyde değiştirmemiş. Hepsi çok yıpranmış ve eski tüy. Can you see the difference? These? Yes, yes. Yeah. When was it? This one. August. Yes. Demin gösterdiği akçı vardı ya, Tamam. o Oktober'da montu bitirdiği halde bu bakın daha başlamış. A Baltic gull, it needs to have dark upper parts, but because of the overlap in the upper parts between birds breeding in Holland, for example, and Baltic gull, a Baltic gull needs to have the correct molt strategy, or a record, or your record of a Baltic gull needs to show the correct molt. Sırt renklerine bakarak, sırtındaki siyahın tonuna bakarak aslındaki şeydeki Hollanda'da ve Baltik bu fuskus alt türünün birbiriyle çakıştığını biliyoruz artık. Dolayısıyla bunları birbirinden ayırmak için bu fuskus alt türünün doğru tüy değiştirme rekoruna, yani hani işte kaç tüy değişmiş, kaç tüy değişmemiş vesaire, doğru tüy değiştirme stratejisine sahip olduğunu ispatlamanız gerekiyor tanımlamak için. Now, what that means is really that it's only possible to confidently identify these lesser blackback gulls during the periods of year when they're meant to be molting. Bunları doğru tanımlamanın tek yolu aslında tüy değiştirdiği dönemler dedi değil mi? Şimdi bilmemiz gerekiyor. Bilmem. Yeah. O dönemi bilerek bunları tanımlayabiliriz. So it's really only in the autumn and winter period that it's possible to identify these lesser blackback gulls. Sonbahar ve kış döneminde bu tür küçük kara sırtlı martıları tanımlamak mümkün bu yüzden. Because, for example, in April, May, June, they all have the same full sets of primaries. Çünkü ilkbaharda hepsi aslında aynı primer yapısına sahip oluyor. So if you're looking for Baltic gulls in Turkey, adults, the time to look for them is in the autumn, because we can use molt to identify them more confidently. Eğer Baltik martısına, Baltic is fuskus, right? Fuscus, Okay. yes. Fuskus alt türüne bakacaksak Türkiye'de bakmamız gereken doğru dönem sonbahardır tüy değişimi için. So here is another example of a bird. This is a Finnish ringed nominate fuscus. Here it's arrived on the wintering grounds in Israel, or passing through Israel, or arrived on some of its wintering grounds mid-October, and it still hasn't started. There's no molt in these primaries. Bu kuş Finlandiya'da halkalanmış bir kuş ve kışlama alanına İsrail'den ya geçiyor ya orası kışlama alanı. Ekim ortasında çekilmiş ve gördüğünüz gibi hiçbir şekilde tüy değişimine başlamamış henüz. So if you see a very, very dark-backed lesser blackback gull in October or later, or in October for example, that still hasn't started primary molt, then I think it's fuscus. Eğer Ekim ayında diyelim ki sırtı çok koyu ve tüy değişimine henüz başlamamış bir küçük kara sırtlı görüyorsanız bu fuskus alt türü diyebilirsiniz. If you see a very dark-backed gull in May, it could be fuscus, or it could be a dark intermedius. There's no difference at that time of year because they're not molting. Eğer aynı
kara sırtlı kuşu Mayıs'ta görürseniz bu hem fuskus hem de intermedius alt türü olabilir. Çünkü aralarında o dönemde hiçbir fark bulunmuyor. Huglini and Timorensis, they have a moult strategy that sits in between nominate fuscus and the western taxa. Huglini alt türü de, Huglini ve Timorensis alt türü de fuskus ve intermedius'un arasında bir tüy değişim stratejisine sahip. So they migrate from the Russian tundra to the Middle East. They breed rather late, and so they don't commence their primary molt till rather late. Rusya'dan nereye göç eder dedi? Orta Doğu'ya göç ettiğini düşündüğünüzde göçü bitene kadar aslında yine tüy değiştirmiyor. So what they typically do is to start the primary molt on the breeding grounds, but then suspend that molt whilst they're migrating. Yine üreme alanlarında tüy değişimine başlıyorlar ve göç dönemi boyunca tüy değişimini durduruyorlar. And then they start that molt again once they arrive on the wintering grounds. Yine kışlama alanına ulaştığında tüy değişimine kaldığı yerden devam ediyor. And that delay means that although they start the molt at a similar time to Grielzia intermedius, they don't finish the molt until much later. Üreme alanlarında Griersi ve Intermedius alt türüyle aynı dönemlerde tüy değişimine başlamalarına rağmen kışlama alanına ulaşması bir gecikme yaratıyor ve onlardan çok daha geç vakte kadar tüy değişimi tamamlamamış oluyor. So here is a Huglini from the United Arab Emirates, photographed in February. Şubat ayında Arap Emirlikleri'nde fotoğraflanmış bir Huglini alt türü. And you can see that its outer primary is not fully grown yet. En dıştaki primerine bakarsanız beyaz aynayı görüyorsunuz, tamamen büyümemiş. Dolayısıyla yani büyümeye devam ediyor, değişime devam ediyor. Yeah. So the point here is that the grey tones of Huglini overlap completely with Grielzii. There's no difference in grey tone. But in the winter, you can potentially identify Huglini as birds that have not yet completed their primary molt. So, for example, we saw one in Sarajevo 2 days ago that had only regrown 7 primaries. Kışlama alanlarında sırt rengine baktığınızda Huglini ve Grielsi arasında aslında hiçbir fark görmüyorsunuz ama molta baktığınızda Huglini'nin tamamlanmamış primer moltundan alt türü tanımlayabilirsiniz aslında. Biz de geçenlerde Sarıyer'de böyle bir yani sırt rengi yine çakışabilecek bir tür gördük, birey gördük ve moltunu tamamlamadığından onun Huglini olduğunu tanımlayabildik. Primerlerin moltu bitmemişti. How are we doing for time? I'm just wondering about skipping a Almost few. 9, I'll move on. I'm going to skip a few things. maybe. Yeah. Should I move? Yes, let's Yeah. skip a few things. So, I've moved on because time is very slow. I think with translating it's taking sure. twice as long. So I've jumped a few slides. I've missed a section out about immature Huglins and Baltic gulls, but perhaps we can talk later about those. And I've moved to a section about yellow-legged and Caspian gulls. Genç kara sırtlı martılar için tanımlamayı vakitin biraz sınırlı olduğundan atlıyor. Şimdi küçük gümüş martı ve Hazar martısına geçiyoruz. I came to Istanbul in 1988. 1988. Bizim 88'de gelmiş İstanbul'a. And I mainly came to travel all around Turkey looking at birds, but also to spend time looking at raptor migration on Şanlıurfa. Camca'da göç izlemiş Yeah. kendimizi. Still continues. Yes, but tabii kontinüs yazıyor zaten her bölümün sonunda. but I remember looking at the gulls in Istanbul in the fish bazaars and being very confused
about what they were. Ha, balık pazarlarında o dönemlerde martılara baktığında çok kafası karışmış. Because the only large gull that was in, the only two large gulls that were in my field guide at the time were herring gulls and, in inverted commas, yellow-legged gull. But I was seeing lots of birds in Istanbul that didn't match either of those two things. So you started gull Yes. O zamanlar rehber kitabımda tek iki büyük martı herring gull ve bizim gümüş martıymış. Ama baktığı zaman İstanbul'daki martılara bu iki türe de uymadığını görüyormuş. And of course, now two things are obvious. One is that the birds that were confusing me, some were Caspian gulls, but also the other thing that was confusing me was, I think, that the yellow-legged gulls you have here are rather different to the yellow-legged gulls that occur in the western part of the Mediterranean. Bu iki şeye bağlıyor bu karışıklığı. Birincisi şu anda o zaman kafasını karıştıran türler aslında Hazar martılarıymış. İkincisi de bizdeki gümüş martılar Akdeniz'in batı tarafındaki gümüş martılardan aslında farklı olduğunu görmüş. So this slide, I think, just tells you what I'm sure you already know, which is how to tell yellow-legged and Caspian gull. Bu slide size gümüş martı ve Hazar martısını ayırmayı gösteriyor. Zaten muhtemelen okuduğunuz, bildiğiniz bir şeydir diyor. So with yellow-legged gull, this is a bird from Croatia, and the important things are, of course, that it has black Soldaki gümüş martıyı görüyorsunuz. here. En önemlisi primerin ucundaki o siyah bant. Yeah. Küçük bant. Unlike these Caspian gulls, which have a wholly white, long tip to the feather, Sağdaki Hazar martılarında ise o beyazı bölen siyahı görmektense genelde tamamını neredeyse beyaz görüyoruz. and the inner part of this feather is all blackish. Gümüş martıda şaftın iç tarafında kalan kısma baktığımızda tamamen siyah, yani siyaha yakın. Whereas in Caspian gull, the inner part of the feather has this very long, whitish feature that we call a tongue. Tongue. Şeyde Hazar martısında gördüğünüz o beyaza yakın gri bölge, bu işte primerin iç yapısını aslında neredeyse kaplıyor tamamını. Siyah çok daralıyor orada, özellikle oradan ayırıyorlar. Dil diyorlar şu an. Dilsi yapıyor benim. Dilsi yapı. So in very simple terms, the easy way to imagine this difference is that in Michaelis, most of the feather is dark. In Caspian gull, most of the feather, all of this and all of this is pale. Şimdi sadece primer 10'a bakarak konuşuyoruz burada. Michaelis'e bakarsak primer 10'un büyük bir çoğunluğunun siyah olduğunu görüyorsunuz. Ama Caspian'a, Hazar martısına baktığımızda üstteki ve o uçtaki beyazlıklarla aslında o primerin çoğu beyaz görünüyor. Now, Caspian gulls do vary in the pattern of that feather. Here is an extreme bird where the black is just restricted to a very small area on the feather here. Hazar martılarında bu primer 10'da da tabii çok büyük varyasyonlar görülebiliyor. Burada gördüğünüz primer 10'da siyah alan çok daralmış. That feature occurs in round about 1% of Caspian gull. %1. %1'inde neredeyse görülen bir özellikmiş bu. Bu siyahın bu kadar daralmış olması. The important thing to remember about Caspian gull is that several of the other potential identification features vary. Hazar martıların hakkında bilinmesi gereken bir diğer noktada diğer tanımlama kriterleri de aslında çok fazla varyasyon gösterebiliyor primer onun dışında. So the leg colour Bacak rengi can vary from bright yellow, just like a Michaelis, to pink, just like a herring gull. bacak rengi Michaelis'teki kadar
Parlak sarı olabileceği gibi herringaldaki kadar da soluk bir pembe olabiliyor. And the eye colour can also vary on Caspian gull. Göz rengi de aynı zamanda Hazar martısında çok fazla varyasyon gösteriyor. So normally it looks dark in the field, but it can be unmarked pale yellow. Normalde arazide baktığınızda koyu görünüyor ama bazen çok daha açık olduğuna da rastlayabilirsiniz. Daha böyle az şeyli. So some of the features that are in the textbooks are variable and really just should be used as secondary features. Bu kitaplarda gördüğünüz birçok tanımlama kriteri aslında çok fazla varyasyon gösteriyor ve bir ikinci tanımlama kriterleri olarak aslında kullanılmalıdır. Much more useful is the behaviour and the call of these gulls. Bu yazan tanımlama kriterlerindense çok daha verimli olan aslında davranışlarına ve seslerine göre ayırmak. Hazar martısı için konuşuyor. So when Caspian gulls do what we refer to as their long call, it's this aggressive call that they use when they're fighting. What they do is to raise their wings like an albatross. Hazar martılarında şöyle tipik bir özellik var. Onların uzun ses mi diyelim, long call, uzun çığlıkla uzun ses çıkarttıkları davranışları aslında agresif oldukları ve kavga ettikleri davranışlarını yapıyorlar ve bu sesi çıkartırken çok büyük oranda sık yani kanatlarını yukarı doğru kaldırıyorlar. Whereas yellow-legged gulls keep their wings closed. Bu aynı davranış gümüş martıda kanatlar tamamen kapalı kalıyor. Aynı seste, uzun seste. Yeah, and the calls are also completely different. Ayrıca sesleri de birbirinden çok farklı. Now, where's our friend who was doing very good bird impersonation? Eren. Eren, ses çıkartır mısın? Bekliyorum. Ses yok yanımda. Gümüş martı var mı? Şeyde vardır. Yeah. So Caspian gull, its call is kind of ga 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 ga. Bu Hazar martısıydı. Kakinans means laughing. The word kakinans means laughing. Kakinans kelimesi gülen anlamına gelirmiş. So if you see a bird, people describe it as sounding like a donkey. Yeah. Genelde It's easy. And with Caspian gull, normally they have a relatively thin bill that doesn't expand around the tip. Hazar martısında özellikle ince bir gaga var ve bu gaga uçlara doğru kalınlaşmıyor. Yine görece ince kalıyor. And Beyaz ve şuradaki siyah ufak çizgileriyle tanımlayıcı gibi görünen, kuyrukta da keza öyle bir şey var ama tek başına tanımlamaya yetmez. Ben bunları tek başına tanımlamak için kullanmazdım diyor. I think you've actually brought me to my next point, really. Bu da bizi bir sonraki noktasına götürüyor. Which is that there's 5 or 6 features that you want to be looking for on a Caspian gull. Hazar martısını tanımlarken bakmamız gereken birkaç noktayı anlatacak şimdi. 5-6. Yeah. Tamam, ben size biraz da iyi bildim. So you want the first ones on my list are call and behavior. Listesinde bulunan ilk kriter ses ve davranış. Yeah. Then the underwing. Kanat altı. Yeah. So if the bird has the wrong call and the wrong behavior, it's not a Caspian gull. Okay. Yeah. Eğer yanlış yani Caspian gull'ın davranışı ve sesi değilse zaten değildir. It's, for example, it's possible to get Caspian gulls with dark underwings. Bazen Caspian Hazar martılarının kanat altında fakat buna 1-2 tane çok önemli özellik ekleyeceğiz. This is a Michaelis from Istanbul, Bu and gümüş martı. two things to notice. One is that it has a pale eye. İki şeyi bakmanız gerekiyor. Birincisi Açık renkli bir renk. evet, açık renkli göze sahip. So normally in second winter plumage, we know it's second winter. Why? İkinci kış olduğunu biliyoruz neden?
Because the primaries are rounded. Yeah. rounded. Yeah. And there's no big white Yes. tips or spots, so it's not a third winter. So it's a second winter bird, and it's got a pale eye, and also, most importantly, there's no white spot on primary 10. There's Soluk göze sorry, sahip dark eye, açıkçası- sorry, dark eye, Koyu Tamam, renkli. koyu renkli gözü var. and also the vast majority, most but not all, but certainly more than 90% of Caspian gulls have a small white spot on primary 10. Bu yaşta %90'ı, hepsi değil ama %90'ı 10. primerin üzerinde beyaz bir lekeye sahip olur Hazar martıları için. Ayrıca koyu renkli göz. Or small-billed gull. And then in Russia, centered on the Kamchatka Peninsula, we have Kamchatchensis, Kamchatka gull. Rusya'daki alt tür. Now, Kamçatka. some recent genetic İki ebeveyn türün aslında ortasında bir yerde yer alıyormuş ama buradaki örnekte sadece primer 10'daki bir özelliği görüyorsunuz. Diğer bütün özellikler aslında tek bir türü işaret ediyor diyor. does that make Anlamlı sense? geliyor mu? Yeah, I think then most of the hybrids we've got proven hybrids from Poland that we've analysed genetically, and generally they show a mixture of different features, whereas the birds here, they look like Michaelis. Everything about them is Michaelis except this pattern. So the question here is that you guys could help with is how frequently does that occur? Is it in 90% of the birds? Is it in 50% of the birds? Is it in 20%? Is it only in the birds that are here during the winter months? Or is it a feature of your breeding birds? And it would be really, really interesting to know. Because if you come and look at yellow-legged gulls in Istanbul in the summer and you don't see this pattern, then clearly these are birds coming from somewhere else. But if you see this pattern in the summer and 90% of your breeding birds are, then it suggests to me that there is something that we might start referring to as eastern yellow-legged gull, as distinct from western or Mediterranean yellow-legged gull. Şimdi sizin özellikle bakmanız gereken şey bu tarz mesela primer 10'daki Hazar martısı özelliği gibi bu tarz değişik özellikler ne kadar sıklıkta oluyor ve bunlar hangi mevsimlerde, mesela üreyen kuşlarda mı daha çok görüyorsunuz, kışlayan kuşlarda mı daha çok görüyorsunuz, bunlara bakmanız gerekiyor ve bunlardan çıkarımlar yapabilirsiniz. So if you've got nothing better to do next time you're out bird watching, take photographs of the underwing of Michaelis. Evet, özellikle gümüş martıların kuşları izlerken kanat altı yapılarının fotoğraflanması çok önemli özellikle. The final thing, very briefly, that I wanted to talk about was this bird that we refer to as Russian common gull. Son konuşacağım tür Rusyalı küçük gümüş martı. These are the currently recognised common gull taxa, or the taxa that belong to what is referred to as common gull. Şu anda bu gördüğünüz taksalar küçük gümüş martıya ait olan tanınmış taksalar. So in northwest Europe we have nominate Larus canis canis. Gösterdiği yerlerde ki baskın tür, alt türler Larus canis canis. In the western part of North America we have Larus canis brachyrhynchus. Batı Amerika'da da söylediği alt tür. which is also known as mew gull Migo. or small-billed gull. And then in Russia, centered on the Kamchatka Peninsula, we have Kamchatchensis, Kamchatka gull. Rusya'daki alt tür. Now, Kamçatka. some recent genetic work has demonstrated that mew gull is genetically distinct from all of the others and should be considered a separate species. Çalışmalar gösteriyor ki bu en sağdaki Miugal dediği tür
diğer bütün türlerden farklılık gösteriyor ve aslında ayrı bir tür, yani bunlar alt tür olarak tanınıyor sanırım şu anda, ayrı bir tür olarak tanınması gerektiğini söylüyor. I've had a couple of visits to this part of the world to look at Kamchatka gull, and we know already from the published literature that Kamchatka gull is rather distinctive. It's very large, very dark, and also has a slightly different primary pattern to the other birds. Kamçatka martısını görmek için o bölgeyi ziyaret ettim ve literatürden de biliyoruz ki Kamçatka martısı aslında diğerlerine göre çok daha belirgin özelliklere sahip, daha koyu renge sahip ve primer yapısı daha farklı. The genetic work hasn't really been done in sufficient detail yet to establish whether genetically Kamchatka gull justifies species status, but certainly in terms of how it looks in the field, it's very close to being considered a separate species. Henüz ispat ya da hani kabul edilmiş bir şey yok ayrı tür olduğuna dair literatürde, ama arazide baktığınız zaman ayrı bir tür olarak kabul edebileceğiniz kadar farklılar aslında diyor. Now then, that leaves us with an interesting question, because if we know for sure that Mughal is a separate species, fine. Mughal'ın ayrı bir tür olduğunu biliyoruz. Possibly Kamchatka is a separate species, Muhtemelen Kamçatka'nın ayrı bir tür olduğunu biliyoruz. different to Mu, and also different to nominate Canis. Mu'ya göre ve nominate Canus'a göre daha farklı olduğunu biliyoruz. The problem is knowing whether this population here belongs to this species or belongs to this species. Küçük gümüş martıdaki problem, ortada gördüğünüz Rusya popülasyonunun Kamçatka'ya mı yoksa nominate Canus'a mı ait olduğunu bilmek. Bilmiyoruz onu. Now, this is the breeding range of Russian common gull, Henii. It has a very, very large breeding range, but it winters in a large kind of arc around here, and then others from the eastern part of the range go in this direction. Kırmızı görünen alan Rusya alt türü olan Hinia'nın üreme alanı, ama kışlama alanı altta gösterdiği Türkiye ve üzerindeki bölge ve Batıdakiler yine sağ ikiye tarafta. ayrılıyor. Evet, yani ikiye ayrılıyor yine. Doğudakiler de Çin tarafına gidiyor. Now, in order to decide if we're going to split the common gulls into different species, in order to decide whether Russian common gull should be grouped with this or be grouped here, we need to know which it's most similar to. Eğer Hinia'yı ikiye ayıracaksak Kamçatka'ya mı Canus'a mı ait olduğunu bilmek durumundayız dedi. The problem we have is if you read the literature, so Klaus Malling-Olsen, for example, the Gulls book, says that it's not possible to identify Henii in the field. Literatüre bakarsanız çok ünlü martı kitaplarında bile Hinia'yı aslında arazide tanımlamak mümkün değil yazıyor. So we have a problem, because if we can't tell what it is, we can't decide which it's closest to. Bu bizim için bir problem, çünkü eğer arazide tanımlayamazsak Hinia alt türünü, en yakın hangisinde Kamçatka'ya mı yoksa Canus'a mı yakın olduğunu bilemeyiz. However, I think Klaus Malling-Olsen is not correct, because I think it is possible to identify Henii. Bu çok bir tane meşhur kitap var Avrupa martıları için yazılmış Klaus Malling-Olsen tarafından. Bu kitapta söylüyor bunu, işte ayırmak mümkün değildir diye, ama Chris bunun bir şekilde yanlış olduğunu düşünüyor. Çünkü çektiği fotoğraflardan aslında Henii alt türünün arazide çok rahat olmasa da rahat bir şekilde ayrılacağını iddia ediyor. And I think I've, of course, nominate Canis breed in Britain where I live, and winter in Britain where I live, so I've seen many tens of thousands of them. I've had now several trips to see Henii in the wintering grounds. I've seen them wintering in Japan, here in Istanbul, also in other places on the Black Sea, and I think there are several features that make them different to the common gulls that we see in Britain. Şimdi burası önemli, literatürde de olmayan bilgi.
bulunduğu bölge, yaşadığı bölgede Canis alt türünü çok iyi tanıyorlar. Üreyen ve orada kışlayan Canis alt türünü çok iyi tanıyorlar. Aynı zamanda Japon tarafına da Hiniai alt türünü incelemeye gittim, baktım, gördüm diyor ve İstanbul'da da bunu yaptı. Dolayısıyla şunu görmüş, Canis ve Hiniai alt türlerini aslında birbirinden ayırmak arazide mümkün olabiliyor. The most solid feature, I think, is this thing here. Black on P4 and P5. So P5 is primary 5 and P4 is primary 4. So if we Tanımlamak için en belirgin özellik, bu iki alt türü tanımlamak için en belirgin özellik primer 4, 5 ve 4'te yer alan siyah. So if we count, we've got 10, 9, 8, 7, 6, and then here is primary 5. Yeah. Gösterdiği yer primer 5 geriye doğru saydığınızda. And there is primary 4. Gösterdiği yerde 4. So on the birds that I see here and in other areas that are meant to be the wintering grounds of Hiniai, primary 5 has a very, very thick, deep black band, very like Michaelis. Hiniai'nin potansiyel kışlama alanlarında gördüğüm kadarıyla 5. primer çok kalın bir siyah banta sahip. Michaelis'te olduğu gibi. And also, asıl gümüşler nasıl acaba? Yok mu? Siyah. Yani bizim Küçük gümüşlerde. gümüşlerde yani. Küçük gümüşlerde bu yokmuş galiba. Yok. Hayır, o Hiniai alt türünde olmadı. Burası Hiniai alt 5. türünde kışlama primerde alanı. şey yok, siyahlık yok. Küçük gümüşler. an isolated black spot on the inner web, not a very, very thick. Oh, well, on Canis, on primary 5, the pattern is normally like that. Biz şu anda netleştirmek adına bir daha söylüyorum. Türkiye'de bulunan küçük gümüş martıların Kanus'a mı yoksa Kamçatka'ya mı ait olduğunu ayırmaya çalışıyoruz. Bir tane alt tür var. Rusya'dan gelenleri Şimdi diyor ki hangi türe ait? Kanus'ta bulunan 5. primerdeki yapı, şu siyah kalın siyah bantlı yapı Kanus'ta çok daha incedir. Yani bir iç bir de dış, şaftın iç ve dış kısmında küçücük iki siyah nokta vardır diyor ama Hiniai'de bu daha kalın, belirlenir. So on Hiniai, well, the birds that I see here in Istanbul and in other areas that are meant to be the wintering grounds of Hiniai, most typically they have very thick black band here and some black on primary 4, whereas the Canis in Britain, the pattern on primary 5 is more like this, and they don't have any black on primary 4. Hiniai kışlama alanlarında gördüğüm aynen bu yapı. 5. de çok kalın ve 4. de bir küçük siyah nokta ama Kanus'ta bu 4.'deki gibidir. Her ikisinde de 4.'deki. İngiltere'deki Kanus alt türünde. Also, the birds here very often have pale eyes. Buradaki kuşlar aynı zamanda çok sık olarak açık renkli, daha soluk renkli göz So görünür. these are both birds from the Emanunu Kadikoy ferries, and they perfectly match Hiniai. They have pale eyes, they have this pattern on the primaries. The upper parts, I think, are distinctly darker grey than nominate canis. So in a flock of birds, our nominate canis are paler than a Michaelis. These birds in a flock are slightly darker than a Michaelis. Bunlar İstanbul'da çekilmiş martılar bu arada. Aynı zamanda üst taraftaki yapılarının da koyu olduğunu görürsünüz diyor. Normalde İngiltere'deki Canus Michaelis'ten daha açık ama bu taraftaki Hiniai alt türü Michaelis'le kıyasladığınızda daha koyu bir sırt rengi, gri tona sahiptir. So the point here is that I think it's possible to identify at least some Hiniai. Some birds are distinct, but I can come here a few days a year and take photographs of a few individuals. You live here, spend all winter here, you can see and take photographs of a lot more individuals. So the photographs you can take could much more comprehensively document the appearance of Hiniai. Is this pattern on only
20% of birds, because if it's only on 20% of birds, then we can only identify 20% of Henii. If it's on 90% of the birds you're seeing here, then it means we can separate 90% of Henii from nominate canis. Şimdi bu şuradaki 3 özellikle bu alt türün Henii olduğuna rahatça karar verebiliyoruz aslında ve diyor ki İstanbul'da bulunduğum kısa sürede ben aslında Henii alt türünün rahatlıkla tanımlanabileceğine inanıyorum ama bunu siz çok daha rahat söyleyebilirsiniz çünkü hani çok uzun zaman diliminde burada fotoğraflar çekip bunu kontrol edip daha sağlam belgeler sağlayabilirsiniz diyor. Çektiğiniz fotoğrafların mesela yüzde kaçının Henii alt türünü açıkça gösteren fotoğraflar olduğunu anlarsanız Türkiye'de görülen alt türlerinde Henii alt türünde oranını bu şekilde ortaya çıkartabilirsiniz aslında diyor. Bu yüzden önemli. To look at the common gulls in Georgia because they should all be Henii. However, we know from ringing recoveries that some nominate canis have turned up in Georgia. So it's possible, it's very likely that there are it's likely that there are lots of, or mostly Henii here, but it's also possible that there are some canis here as well. So you might, by looking at common gulls, be able to do two things. One is contribute to our understanding of the common gull taxa, but also you might discover the first record of for certain canis. Because I think the assumption here is that the birds are Henii, but you might, if you use those features, a paler bird with very little or no black on primary 5 and dark eyes, here you could identify as canis. The opposite way round in Britain, if I see a darker bird with pale eyes and lots of black on primary 5 and primary 4, I can identify it as Henii. İstanbul'da çok önemli bir nokta. Buradaki türlerin çoğu Henii, yani buradaki alt türün çoğunlukla Henii olduğu varsayılıyor. Ama siz bu 3 özellikten, yani Henii'nin ve kanusun gösterdiği özellikleri biliyorsunuz. Artık 4. primerdeki küçücük siyahı ve 5. primerde olmayan siyahı gördüğünüzde onun kanus olduğundan emin olabilirsiniz. Henii. Babasına. Okay. 5 minutes on herring gulls. Okay. Yes. So, has herring gull occurred in Turkey? Yes. Yes. Yeah. 1912. Huh? 1912. 1912. Is that a specimen collected, or is that a site-only record? Robert Museum, I think. Ah, is it really amazing? Well, I think they should occur here. There's no reason why they can't. For example, in about 10 days on the Black Sea in Romania, found 3 herring gulls, and it's not so far away from here. Romanya'da 3 tane görmüş. On the Black Sea, at Constanta in Romania, which is not too far away from here. In a few days, I found 3 herring gulls amongst all the cacanans. So, yes, it sounds like they have occurred here. Check the book. And I they- have the book with me. and they- Birds of Turkey. Yeah. SUNUMU. Türkiye'de herring gull'ın aslında Romanya'da 3 örnek görmüş. Türkiye'de herring gull'ın görülmesinin aslında muhtemel olduğunu söyledi ve bizden kaç yıldan bir kayıt varmış? Çok eski. Tabii emin değilim, bir bakayım. Tamam, çok eski ama Robert Koleji'nin Kitabın müzesinde. Martı bölümünü ben yazmadım çünkü çok hoşlaşmam var. St. Joseph'te, Robert Koleji de St. Joseph'te de St. Joseph'e taşındı o da. Kesin yok ama onun. Gümüş martı olabilir. Kutup muydu? Emin değilim. Bir bakın kutup mu? Bir bakayım. Bir de bunun taksonomisi yoktu eskiden. Yemiyorduk. Bir şey yok. So I think it's a bird that, if you're interested to look for them, you could have a very good chance of finding herring gulls here. And I've just pulled out some pictures of 2 age groups really, because I think the intermediate age groups can be extremely difficult to separate from Michaelis. So the easier age groups are first winter birds and adults. Herring gull'lar için orta yaş grubu genelde ayırması çok zordur. Bu yüzden ilk kış ve erişkinleri seçtim. Sizin için diyorum. Here's a European reared bird photographed in Holland. So this is an Argenteuas bird.
this is probably more relevant for you because it's a one from Russia, and this is quite possibly more the type of bird that might occur here. Soldaki Avrupa'da halkalanmış, Hollanda'da görülmüş bir kuş. Sağdaki ise sizde görülmesi daha muhtemel olan bir tip diyor. İki tipi bunlar sanırım Herringall'ın. And I think the easy way to, if you're looking through large flocks of Michaelis, I think the easy way to possibly see or pick up a herring gull is because it normally has a very different post-juvenile molt to Michaelis. Bütün Michaelis, gümüş martı sürülerine baktığınızda Herringall'ı aslında eğer varsa çok kolay seçebilirsiniz çünkü Michaelis'e göre çok daha farklı tüy değiştirme stratejisi vardır. Particularly these northern birds. So if the herring gulls you get here are from due north from here on the Russian or perhaps the eastern Scandinavian coast, those far northern birds have a very, very limited post-juvenile molt. So quite often they in fact retain their juvenile scapulars all over the winter, so they don't even have any second generation scapulars. And herring gulls, it's extremely rare for any herring gull to have any new wing coverts in the post-juvenile molt. So if you see any birds after October with retained juvenile scapulars and an all juvenile wing, it's very likely to be a herring gull. Bu söylemeyi atladım biraz önce. Bu sağdaki fotoğraf Rusya'dan, yani yukarı kuzeyden. Bu tipi görmeniz daha mümkün demişti. Bu Rusya'daki kuşlarda şöyle bir şey varmış. Genelde kışlama alanında dahi post-juvenil moltta sırt tüylerinin tamamını değiştirmiyor. Evet, sırt tüylerinin tamamı değişmiyor ve kanat tüyleri hiçbir şekilde, hani Michaelis'te mesela bunun örneklerini görmüştük, bir iki tane kanadını değiştirmiş ama bunda yani çok nadir oluyormuş bu. Dolayısıyla Michaelis'lerin arasında Ekim ayından sonra sırtındaki tüyler juvenil ve kanatta da bütün tüyler juvenil görüyorsanız onun herringal olma ihtimali çok yüksek gidiyor. So I think the easy way is firstly just look at the molt. It's exactly the same for us in Britain. The way bütün kanadı juvenil gördüğünüzde sırt tüylerini kontrol edin. Eğer onlar da juvenilse herringal. And then of course you need to see the bird fly. And the two things in flight are the fact that it has a very, very heavily barred base to the tail. Aynı zamanda kuşu uçarken de görmek çok önemli. Uçan kuşlar için özellikle kuyruk sokumunda Michaelis'e göre çok daha yoğun desenlenmiş, yani koyu renkli bir kuyruk görüyorsunuz. And also the inner primaries have a very complicated mixture of light and dark patterning, whereas Michaelis is much more uniform and dark. İçteki primerlere baktığınızda da herringall'da Michaelis'e göre çok daha değişken, açık ve koyu desenleri görürsünüz. Michaelis'te bu daha tek düzedir iç primerler. Daha koyudur. Tek form, düz ve koyu. I have seen one or two Michaelis yesterday at the ferry at Kadıköy, Karaköy. yeah, on one of the ferry landings. I did see a Michaelis with quite a bit of barring in the tail, but still not like this. Dün yine Baku'da birkaç tane gümüş martı gördüm. Kuyruk sokumları çok fazla desenliydi ama yine de herringal değildi. With the adult birds, there are several things to look for. And I'm sure you know this because it's in all of the textbooks. Herringals have a different coloured eye ring to Michaelis and Cacanans. Michaelis, Cacanan and Cacanans have a bright orange, red, mainly red orbital ring. Our herringals have a sort of yellow-orange orbital ring. Erişkin kuşlarda ise biraz daha belirgindir ve bunu muhtemelen tanımlama kitaplarından da biliyorsunuzdur. Hazar ve gümüş martı daha kırmızı turuncu göz halkasına sahipken herringal daha sarı soluk göz halkasına sahiptir. Buradan ayırabilirsiniz. And then the main feature is primary 5. So 10, 9, 8, 7, 6, 5. So in Michaelis,
primary 5 has a very, very deep black band, whereas our herring gulls either have no black, just a black spot here, or very infrequently a thin band across. Diğer bir ana kriter ise 5. primerde gördüğünüz siyahtır. Michaelis'te normalde siyahı, kalın bir siyah bant görürsünüz 5. primerde. Herring gullarda ise ya hiç siyah yoktur ya da böyle küçücük bir siyah nokta vardır. And the primary 10 pattern varies a lot between the different subspecies of herring gull. So the primary 10 pattern on Argenteus and Argentatus differ. But normally it's much more like Kakinan. In general, it's a pattern more like Kakinan's with lots of white here, and in Argentatus they have this tongue. But the problem here is your eastern Michaelis. Ah, okay. So it makes it slightly more difficult. So I think the eye ring colour, the grey tones are also paler than Michaelis, Okay. distinctly paler. Primer 10'daki yapı özellikle herring gulların kendi alt türleri arasında çok fark ettiğinden, çok değiştiğinden aslında çok güvenilir bir şey değil, kriter değil. Herring gulların primer 10'u bizdeki Hazar martısına benzer bir şekilde desenlenirmiş genelde. Ama bizdeki problem söylediği gibi İngiltere'deki Michaelislerin bizdeki Karadeniz Michaelislerinden farklı olması. Dolayısıyla hani onlar bunu bir kriter olarak kullanabiliyor İngiltere'de belki ama biz Türkiye'de biraz daha zor kullanırız. Bir de üstteki gri rengin tonu yine fark edebilir. Is it darker than Michaelis or Paler. paler? Paler. Daha Yeah. şey açık renkli Michaelis'e göre gri tonu. So Açık bir de ayakları pembe galiba. Değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum? Leg color, what about? pink. Yeah. Pink. Pink. In herring gull. So the problem is more of a problem is separating herring gull from Kakinans, I think, because the leg colour on herring gulls is normally pink, and Kakinan's leg can be very frequently pink, and this primary pattern is much more like Kakinan's. So we have the opposite problem in Europe. In Finland, for example, it's very, very difficult to pick out Kakinans because many of their herring gulls have a primary pattern just like a Kakinan's. So here, I think the problem is not so much confusion with Michaelis, because I think herring gulls will be very different to Michaelis. The problem will be separating them from the Kakinans because of the primary pattern. However, herring gull, and this goes back to one of the things I said at the beginning, herring gull leg colour varies enormously. British breeding birds have flesh-coloured legs. If you go to Finland, 40% of them have bright yellow legs, or 40% of them have yellowish legs, and about 10% of them have legs that are as bright yellow as a yellow leg gull. So leg colour is not too much use with large gulls. Bizdeki şöyle bir durum var. Sizde aslında herring gull Hazar martısıyla daha çok karışır. Gümüş martıdan ziyade diyor. Ayak renklerinden de kaynaklanan bir şey. Onlarda ise şöyle bir durum var. Yani onlarda şöyle bir örnek var. İngiltere'de mesela Hazar martılarının ayakları biraz herring gull'ın ayakları biraz pembeyken Finlandiya'ya doğru gittiğinizde neredeyse parlak olabilecek kadar sarıya yaklaşan bir ayak rengi olabiliyormuş. Dolayısıyla ayak rengi herring gull içinde çok varyasyon gösterden aslında doğru bir tanımlama kriteri olmaz sizin için diyor. Herring gull değil. Hazar martısında çok Herring değişiklik gull. gösteriyor. Herring gull'da Yok yok herring gull'da dedi. İngiltere ile Finlandiya arasında. Herring gull. Yes. What was I going to say there? Yes. So the issue really is if you get herring gulls occurring here, where they've come from. If they're coming from northwest Europe, from Britain, from Denmark, they will have pink legs. If they're coming from Finland, from the Gulf of Finland, or from Finland, the Baltic states, from Lithuania, Latvia, then there's a very strong chance they could have yellow legs, because those Baltic populations quite often have yellow legs. Bizdeki problem yine herring gull'ın nereden geldiğiyle ilgili. Bu taraftan geliyorsa daha pembe ayaklara sahip olacakken bu taraftan geliyorsa Türkiye'ye muhtemelen sarı ayaklara sahip olacaktır. There's very good evidence that the same bird in some colonies in
in the Baltic states, one summer it can have yellow legs, the next summer it can have pink legs. Baltik'teki kolonilerde garip bir durum. Bir yaz pembe ayağa sahip olurken diğer yaz sarı ayaklı görünebiliyormuş. Tamam o zaman. Karışık olmak için her şeyi yapıyor. Evet, aynen. Şansı yok. A lot depends on the food, the leg colour. Ayak renkleri de beslenme, neyle beslendiklerine göre değiştiği için öyle bir şey olabiliyormuş. So I think for herringulls, the colour of the upper parts, the eye ring colour and the primary pattern. Okay. Herring gull için 3 şey. Üst kısımların tonu, göz halkası ve primer yapısı. I think if you Kafaları karıştırmayalım ben. Evet. when I've seen them, when I've seen adult herring gulls in Romania in winter, in big flocks of kakinans and michaelis, they stand out very obviously by the colour of the grey. They're distinctly, just with binoculars, if you scan through a flock, you'll see a paler bird. Eğer çok fazla Hazar ve gümüşün arasında herring gull görürseniz zaten sırt renginden hani hepsini tararken çok net ayır yani seçebilirsiniz. Evet, fark edersiniz diyor. I think that's it. That's it. Apart from, well, that's just talk again. The big problem with Barabensis is that essentially there are two populations of Caspian gull, Western Ponticus, yeah, and then Eastern Caspian gulls. So, Batı ve doğudaki Hazar martılarının farkından mı bahsediyorsun? so if we look at the range, if we look at the range of Caspian gull, so Western Ponticus is the bird that occurs around the Black Sea and now up to Poland. So that's the range of Ponticus. And Bu batıdaki popülasyon dağılımıydı. Burası da doğudaki. And then these eastern birds are what are referred to as eastern kakinans. Okay? Now then, the problem is that if you go to the places where eastern kakinans occurs, so for example, if you go to the Caspian Sea and look at kakinans, Hazar Denizi'ne gidip Hazar martılarına baktığınızda Hazar martlarını Bayağı benimsedim. çok iyiydi ya. so here is a Caspian gull from the Caspian Sea. So that is an eastern kakinans. And the thing about eastern kakinans is that they have a lot more black in the wing than the western ones that you get here. So for example, they have a lot more black all the way up these primaries here, and they have black extending very frequently in primary 4. Now then, the problem is that based on range, this bird has to be Caspian gull because it's breeding on the Caspian Sea, but it shares a lot of features with Barabensis. We don't know for certain how to separate eastern kakinans from Barabensis. Doğudaki Hazar martısı popülasyonlarında anlattı zaten sonunda da batıya göre çok daha fazla siyah oluyor primerliklerde. Ve bu Barbensis'te de benzer. Ama ikisini birbirinden ayırmak bu yüzden biraz güç hale geliyor gibi özetle. So yes, I can't say if we go back to this. I hope the logic of this makes sense. But if you look at your bird, I can't say that it isn't a Barabensis. You can say. I cannot say that it isn't a Barabensis, but I can't see why it isn't simply a Caspian gull, potentially from the east of it.